Yago flag twiwi bwkhao phan tonwi Delhi o himwi thangani lam rwkha chini da kotor David Murasing. Bo miya July talni 5 tarigo Agartala ni simi Delhi porjonto himwi thangnani kok samani. Bo miya Agartala ni simi Delhi o himwi thangani chengsaka. Bini sanmung Tripura o immigrant Bangladeshi rokno rwkhlainani, Tiprasa Accord implement khlainani tai Greater Tipraland samungno twiwi bo Agartala ni simi Delhi porjonto himwi thangnani kok samano twiwi bo miya lam rwmani. Bini a samungno Delhi o achuk tongnairokno khunjuo kairinani, bini khorangno aro pot kotoro achuk tongnai borokrokni khunjuo kairinani a samungno twiwino chini da kotor David Murasing miya July talni 5 tarigo Agartala ni simi Delhi porjonto himwi thangani lam chengsaka. Bini o yapri semano nugwi ang kaisa real hero ni kokno muitu mankha, norokbo jotono bono sinina. Bo wngkha Dashrath Manjhi. Norok saimana The Mountain Man hinwi sinijaknai Dashrath Manjhi ni story. Bo sachungno 22 bosor romwi yago seni atra twiwi hapung thaisano bokhogwi hapungno chikhagwi o hapung kwchartwi lama swnamani bini a samungno itihaso swijak tongmani kokthaino ang muitu mankha. Tamoni hinkhe chini o da David Murasing bo, bo sachungno Delhi o himwi thangnani hinwi kha chongwi chini Tiprasarokni sanmungno saninani, immigrant Tripura o hapainai Bangladeshi rokno rwkhlainani, tai chini Tiprasarokni bagwi Tiprasa Accord khaimano implement khlainani, tai Greater Tipraland samungno twiwi bo je Agartala ni simi Delhi porjonto himwi thangnani je kok namani, amono ang muitu mankha je Dashrath Manjhi bo sachungno mwtwi hai khe hapung thaisa sachungno bokhogwi bobo lama swnamwi mankha. Mwtwi haino chini da kotor David Murasing bo Delhi jora himwi thangwi bini khorangno Delhi o chirikhogwi khwnarwui aro achuk tongnai kotor poto borokni khunjuo kairithu tai chini Tiprasarokni je samungno tubui phaitu, amtwi haino angbo kha khaio. Hwnkhe norok chini da David Murasingni o yapri semano nugwi bono ang khoroksa hero ni sai kom hai nukliya. Bobo kaisa hero no chini Tripura ni. Bini mung bo chini Tripura ni itihaso swijak tongthu, mwtwi hinwi no ang kha chongo. Hwnkhe norok chini da David Murasingni o yapri semano bwswk jora twi chajakha ba khakchangkha, norok kisa comment khai sadi. Hwnkhe norok jodi no ani o video no chajakha khe, ani channel no chajakha khe, ani channel no like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. और आपका नाम क्या है? मेरा नाम डेविड मुरासिंग है और मुद्दा एक ही है। हम हिंदुस्तानी और त्रिपुरा का तिपरासा होने के नाते हिंदुस्तान को बचाना है और अगर हिंदुस्तान को बचाना है तो त्रिपुरा हिंदुस्तान का अविच्छेद्य अंग है, त्रिपुरा को भी बचाना है। और त्रिपुरा अभी सब लोगों को मालूम है, हिंदुस्तान का त्रिपुरा और असम एक इलीगल माइग्रेशन का सबसे बड़ा गेटवे है और यहाँ से होकर ही जितना भी इलीगल माइग्रेशन आता है, उसको अगर डिटेक्ट, डिपोर्ट और डिटेन नहीं किया गया तो इंडिया का सिक्योरिटी थ्रेट भी होगा और इंडिया का इकोनॉमिक भी क्रैश होगा और इंडिया का बेरोजगार भी बढ़ेगा। तो इसीलिए हिंदुस्तान को बचाना है तो त्रिपुरा को बचाना है और त्रिपुरा को बचाना है तो हिंदुस्तानी गवर्नमेंट को, इंडिया को सीरियस होना है डिटेक्ट, डिपोर्ट और detain illegal migration issue में। और ग्रेटर तिपरालैंड, अगर हिंदुस्तान को अखंड भारत का सपना सबको हिंदुस्तानी को देखना है तो ग्रेटर तिपरालैंड को भी समर्थन करना है और इसको भी वास्तवायन करने का सभी को कोशिश करना चाहिए और सपोर्ट करना चाहिए। और तिपरासा एकॉर्ड देने का जो वायदा किया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, इस वायदा को 6 महीने के अंदर देने का बात था, लेकिन 12 महीने का ज़्यादा हो गया। तो एज ए तिपरासा और एज ए हिंदुस्तानी होने के नाते इसको गवर्नमेंट के कानों तक पहुंचाना, दिलो दिमाग तक पहुंचाना, इसका इम्पोर्टेंस को समझाना, यही मेरा मकसद है 2500 किलोमीटर पैदल रैली करके दिल्ली तक जाने का।